Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zum Hindernisrennen mit dem guten Mandu. Seas. Seas, grüß di. Hallo, hallo. Seas, seas, seas. Ach, ich mag's. Jetzt wird's Ich mag's. gefährlich. Gefährlich, ehrlich, ehrlich gefährlich. Okay. Haben wir eingefallen? Heppa, huppa, papi. Heppa, huppa, papi, heppa, huppa, papi. Nein, ich will auch noch durch. Und da rein. Ich will auch aufs Festival. Au. Das ist ja die kugelige Angelegenheit hier. Ja, ich hab's geschafft, ohne eine zum Berühren. Oh, ich nicht. Hui, und ab nach oben. Denn oben wird man dich loben. Ziel. Ich nicht. Mandy? Ich nicht. Ich Mandy? schaff's nicht. Okay, neue Runde. Willkommen zurück zum Wipfelwirrwarr mit dem guten Mandu. Ach, grüß Gott, hallo. Grüß Gott, hallo. Grüß Gott. Wipfelwirrwarr. Guten Abend. Gut, nein, haben wir nicht, Manuel. Mittag, Mittag. Guten Mittag. Guten Abend. Ja, ja, fast. Ja, wie? Ja, was? Schau mal, das Rihorn. Rihorn, Horn. Horn, Horn, Rih. Ja, wie? Ach so. Oh wow, ich hab Pole. Ja, das find ich toll. Du hast auch Pole. Oh nein, halb gefehlt. Oh nein, ganz halb gefehlt. Ah, verdammt, die Runde ist wieder ganz gut. Die geht schon wieder ganz gut, oder? Da freu ich mich. Ich glaub, ich hab irgendetwas in OBS verstellt. Warum? Aber das macht nix, gibt's halt mei Runden heut ohne Ton. Was ist denn das jetzt gestellt? Ich weiß nicht. Das krieg ich hin. Hoppa! Perfekt. Da ist der Herr Doktorino. Oh Gott, wo bin denn ich? Ja, irgendwo im Nirgendwo. So, Ziel. Ziel! Das find ich sehr Finale? Dürftig. Oh nein, Flugzeit. Finale. Oh. Oh, oh. Oh. Finale. Oh, oh, oh. Fahren wir rein. Komm, Mandu, wir fahren zur Flugzeit. Wo da? Wo von der Seite starten wir denn? Rechts oder links? Rechts. Rechts. Immer links. Oh, links, ganz hinten. Hey, du, hey, erst mal. Oh. Bin doofi. Ich schaff's wieder raffe. Schaff's doch nicht raffe. Komm noch mal. Ich komm noch mal. Schaff's noch nicht. Okay, jetzt fall ich. Ich bin auch gefällt. 35 %. Das ist schon mal gar nicht so schlecht. Ausbaufähig, aber gar nicht mehr so schlecht. Nein! Ja, der Wind. Voll die Plattform weg. Der Wind wegblasen. Ich bin so doof. Ich spring in den Tod. Ich bin durch. Ich noch nicht. Come on, religious Mandu. Jawohl! Ausweichmanöver, Manuel. Ich weich dir Ausgleichmanöver. Gibt eh nur einen Trick. So weit aus wie möglich rennen, ja, und dann war's das. Mehr kannst du eh nicht tun. In der Regel, ja. Let's go. Wir dürfen überbleiben. Let's go, 15 Tati. Dürfen sich qualifizieren. Go, Tati. Das ist schon mal voll. Nein, Meloni! Bin oj pfoit. Mister Maloney? Maloney hot mich getötet. Blutsack! Ich fall schun widder, ich schaff's net. Banane erwischt. Never. Werd schun widder erwischt. Also, ich bin jetzt drin. Also, es stellen sich awwer voll heit. Das is noch e Chance. Ja, ja, okay, nice. 66. Is vorbei. Ich hab ko Glick net. Schau da, der Mucher. Okay. Mando, lassen Sie sich leiten von dem Licht. Weißt du, und das mit so wenig Leit, wo sie, hä? Was is denn mit de Spiele los? Irgendetwas stimmt doch da nicht. Parkousing? Parkousing? Ist das Ihr Ernst? Parkousing. Das ist doch reines Parkousing. Parkousing. Der Religious Jeck is e Stolperpalotzer. Na, oh Gott, ich Ganz dumm, blimm. Wer rechnet denn da damit? Achtung. Das war gut. Ab nach oben. Dann wird man sie loben. Was? Was is denn das für e Melon Fighter? Ja, is ja cool. Melon Fighter. 10 Spiele. Jetzt werd's die nächsten zwei Folgen kein Finale net sehen, es tut mir leid. Go, Mando! Go, Mando! Das is so der Abschuss. Das is so der Abschuss. Ah ja, let's go! Okay. Ui. Okay. So war der Plan. Langsam. Ey, wie soll ich geiern? Brutal. Ich weiß, ich kann mir dumm, aber wenn ich jetzt en Fehler mach, is es auch scheiße. Jetzt lauf! Geschafft. Huh. Oh. Finale. Sprungprobe. Zu acht. Okay. Man wird es sehen. Entkomme den Schleim und halte bis zum Ende durch. Bis zum Ende auf Gelände. Religious Jack, Spieler melden. Das geht schon mal gar nicht. Okay. Mando, du musst jetzt dort aufpassen, dass du auf Plattformen bleibst, die bleiben. Also, weißt du? Weiß, was du meinst. Weil die fallt weg. Komisch, irgendwie fallt do beide weg auf der, wo du stehst. Ich glaub, ich geh da einfach nie wieder weg. Okay. Bleib einfach einmal. Huhuhuhuhu. Oh oh. Super. Eine bleibt. Go, Mando. Das wird jetzt sehr knapp. Das schaffst du schon. Ja, aber wenn dich da jetzt einer festhält, weißt schon, wie's dann eh bei haben, so nett und. Ja, ja, dann is vorbei. Awwer des dut mer. Dann kann ich heimschreiben. Komm an, du. Ja, do is. Oh! Lebt noch. Was du ein Dusel. Hä? Mit lauter Dusel. Ich hör jetzt net mol, awwer des geht noch e wenig. Na gut. Herzlichen Glückwunsch. Okay, Leute von heute, des war's mol widder von Folge Fall Guys. Mir sehn uns beim nächsten Mal widder. Bis dahin, arrivederci und ciao. Ich hab gesagt, da muss ich melden. Tschüssikowski.